kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai aro tai lumarok tonglakha baikrup mungrok tonglakha aro kaklai mung naislalai mung akorok tei tonglakha nang mokol bai thang abo nogui mannai tiar musidi Panani pelawo olang mani khorang panda nai tona jotto khapani takhutei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tini pandawo hana hai lam sogjapyo belaki hambai o pandano nai naiwi kaitoni kok thairok no norok khnaragui srangragui tomani bagui tebo om haikino naidi khnaragdi srangragdi hake nungno pholawo hamari mannai kaitoni kok thairok no buchiragui mannai tini kisang khanalainai phunukjakmani bichap remnui chinui tangnai ni simi tangnai chisa jorano tui Subrai Jisuni asuk phang khamani simi tolani simi langma runai tui kathang riormang tongnai a tuini rukungo ayang bai yang langma runai buphang kaijak angui tongnai aigini iden thaiblong haino hai chung poitok khlainai rok nugui manphilainai Jerusalem katalo Subrai ni tongthaio Kaitor bai thang bini bororok bai palkhe tongsinai a Jerusalem katalo tabuk se sung kaitor no nuglaya phano afrole sung kaham khe mokol bai thang nuglaiwi manlaisinai jono na phaina bagui subrai daktino phaisinai bosao je tikangnai ahai no phaiwi nung phai mano hnoi ao tabok no subrai no rktharani jora Bukhaki philui bini thani phainani jora phai okok thairokno chung tabok kaham khe khnalainai srunglainai tamokhe rsap mangtang sasakang khanai bukhana tiyar khlai nalaigrana
Sumsang nasunani bagai Jisu ni korang nakladi Rasa kathi thalayar ka Sumsang nasunani bagai Jisu ni korang nakladi Kanawi tontonai kapani kicing ang tinini o langmani korang pandawo. Haina hai matanasa subra Jisu Kristo ni mangkatarbai kapangya pare lam sok japio. Kicing tinini pandawo kicing kanalai wana, wansok lai wana, tisrang lai wana. Punuk zak mani besap rem nei cinai ni, tang nei ni simi, tang nei sisa jorana taiwi. Kanawi tontonai kapani kicing ceng oro pui lasakang kok tangai nalegras nei. Punuk zak mani besap rem nei cinai ni, tang nei otoma sijak tong. Oro seng sijak noglaibo a tui mani tui rukung bawai na neibo na motangnai bopang tongo abo bisi brum brum waisi nei ke bothai thayo tal brum brum waisa ke thayo aboni belai rok dopha rok no hamrona bagise nechoro sijak nolaibo kijing o motangnai bopang angkha bothai thainai bopang talbrung na bothai porchi nei ke thainai bufang amhai ke bothayo phia hai na alida ke roklaiwi tongo bothai pai phlaya molo bororo haina hai chalai bai phinai nonglai bai phinai oro amhai ke chang noglaibo bolai rok khebe hase hamronai phe tabo bkhao singmang kaso kiching Arosa de biara siara rok angnai khona nei. Ang poito khlaibo subra Jisu Kristo na poito khlainai rok simi na biara siara rok anglak tei o hawo mol brum brum ni bagui tongnai rok ni bai borok ni busak pher lainai na nei ang khakao. A hawo tongnai rok Jerusalem katalo thang thang lai bai nai suri lainani tei busak phola katal khlai nai phinani bagui borok aro thang thanglai banai jengibu oro sumsokle habi manliya phunuk jakmani busap rem nei chinai ni tang thani simi tang ba jorao a kamiyongo kaitunni sraimung nangjak mungsaphana tonglak kaitor bai mera busani asukphang a kamiyongo tongnai phia boni selengrok bono surinai borok boni mokhang nuknai phia borokni talikao boni mung sijak tongnai aro tei hor wngphlaiglak salbu samung nanglak tan hinba subrai kaitor bai thangse borokni pohor wngsinai borok bugra wngui tongphlainai nei chengaro sijak noglaio khnawi tongjanai kiching chang tabuk tonglaiwi tongmani o hayung sumsok bai kaplang snamjak katalole sumsok tonglak kaitor bai merasa abono kasowi tonai kaitor kri jorao se amjoknai phaiwi amjok phaiwi mano changa bai ke byang nuglai humlai iden thaiblungo katal Jerusalemo kaitor bai subrai Jisuni asuk phang tongnai tabukni molo sumsok bororokno bukha slairo thanibo phola kathar paileya khe samung tangi tongo tamokhe as namjak katalole bo abohai samung tangna nanglak phola kathar abohai samung tangna nanglak khnawi tonjanai khapani kiching aro lengla mung tonglak lengla mungbu tonglak aro lengmungbu tonglak boni selengrok bono monui tongbainai subana male kaitorno Hebrew bisap rem chukuni tangsani simi tangtok jorao jeng sijak nolaibo bahai khe surina nangno a kok swkangni swmaibo tongo phia abohai no borok tangmani surijaknai nokbu tongo bahai khe tamo khlaijak kha omono a kogrok ochairok khe borokni samung khlaina bagui swkang manjak gramani a rini nogo
salbrum brum hab layo aro hor akorokbo koriba lopma surima samung thakplaiya engui tongnai borok male Jerusalem katalo borok rok bokhani je musung mangno no aprokhe manbai sinai khnangui tongjanai khapani kiching borok rok kaitonni mokhang nuksinai smai kasamo musi smai katalo kheba Philip boni mokhang nukna muchung nairok chung nuklaibo elambago bebak borok rok no Kristoni mungno nabainai joto bono kosol wngbai sinai chung aro belai pailaya khese samungo matonglaibainai afru aro kaitor baithang pohor wngui tongsinai tamni hinba bose pohor a thakplaiya molo hamjak katal Kristo bai mang tongplainai khnawi tongjanai khapani kiching nungtomung no sobrai Jesu Kristo ni hamjak katal wngna muchungkha khe nung tabuk no bono poito khlaidi boni thui krusakao riyarmano nung poito khlaidi hakhe nung boni mothani borok nai te boni hamjak katal bisingo nung khopjaknai phunukjakmani bwchap remnui chinaini tangdokni simi tangsni jorao chung swijak nuklaibo afru a suari ano hainui sakha o kok rok kubui no poito bukhlai mano diari rokni thani boni pholano rwnai subrai kaitor daktin tamo wngno boni seleng rokno phunukna bagui boni suari no rohorkha Jisu hainui sao khnadi ang daktin phainai o bwchapni kok diari rokno twiwi tongnai rok khuk tangnai rok borok hamjajak oro amaike chung swijak nulaio khnawi tongjanai khapani kiching ang daktin phainai nei subrai Jesu Kristo sao abo kodoma khe phainai homani kokse o kokthai no botang tangjinui tangnui jiwo haino hai chung nuhor laiphiwo chung nuklaiphiwo aro amo waitham khukperjakha bomo male ang daktin phainai khnawi tongjanai khapani kiching subrai Jesu Kristo baithang sao o kokthai rok kubui hnai oroni je swijak tongmarokno tei kebo bangrowibu manya kisa rowibu maya chini subrai soi no se sao o bwchapni yaphango tei oro paithago sao o bwchapno khuk tangnai tei twiwi tongnai rok hamjajak hnai khnawi tongjanai khapani kiching chung oro tabok khuk tangui nalaikra siwano phunukjakmani bwchap remnui chinaini tangcharni simi tangchisa jorao toma swijak tong oro chung amaike swijak nulaio ang juhon amarokno bebakno nubo nukha kebo khnakha ang amarokno khnabai kheno nukbai kheno amarokno phunuknai suari no khulumna bagui boni yakung yaphango padapsa khe klaikha hakhe bo ano hainui sakha ano takhulumdi ang nungbai baksa selengse nini takhuk diari rok tei o bujapni kokno twiwi tongnai rok borok bai baksa selengse kaitorno se khulumdi bo ano hainui bo sakha nung o bujapni kok diari rokno khogui ta tongdi tamni hinba omorok nang phainani kaso sukha borok hamya bo hamya mang khlai tonglangsithung tongmung sitra tongnai bo sitra khemang no tonglangsithung borok kaham rok borok kaham khemang no tonglangsithung borok kathar rok kheba kathar khemang no tonglangsithung amaike chung oro swijak nuklaio khnawi tongjanai khapani kiching juhon paithakni bagui sao bo oro je wngmarokno nugui se tongo khnawi se tongo mokol baithang khungju baithang kiching johon suari no se khulumna nai siwo suari khebo khulumjakna naiya tei sao angbo norok bai baksa selengjase nei khnawi tongjanai khapani kiching o suari
kaitoni kokno borokno safainai suarise phia bo jo tono kobogo kaitono se suridi khulumde nai khnawi tondanai khapani kiching nangtini takjak motai rokno de khulumwi tongna nangtini rang rokno de khulumwi tongna nangtini bufang kotor wafang kotor de khulumwi tongna motai hamyaron de khulumwi tongna angno saw kiching jisuna se khulumde kaitona se khulumde bo sinana mathangnai bono kari nang kebra ta khulumde o bujapni kok tongmarokno heiwi ta tongde nei johon sajakha Daniel kheba heiwi tongde nei sajago tamni hinba nangphaina dukho Daniel bisap remchini ni tangbrio chung okono sijak nulayo sanak laibo chung tabokbo Daniel ni hathi bar snisi o layakho tabok jora sumsok khlai phola kama jagrok molbrum brum ni bagui na kamalang sinai molbrum brum ni bagui borok kaitero makak lai sok sinai bote hamna lama karikha khami tonane khapani kiching hamya rok teibo hamya mang sinai kaham rok kheba teibo kaham angruk sinai pholao teibo torlok sinai amhai nai ulo phunuk jakmani besap rem nei chinai ni tangchi nei smith tangchi dokjara ottoma sijak tong chung khok tang hori nailai grasini kiching oro chung sijak nolayo jisu hai nei shakha khnadi ang daktine phainai ang rona hanmarokno tubunai hakhe borok samung khlaima tuino jo tono no ronai ang na alpha ang na omega ang na yaphang ang na buchuk ang na puila ang na paithak ri sunai rok borok hamjajak borok ri suma bai a muthangnai buphangni buthaino chaimannai borok duglam tui kamiyongo hawi mannai phia selengma singsa samung khlainai rok dandabaji phunuknai rok borok butharnai rok takjak mutaino khulumnai rok tongmung sitra tongnai rok samungobu kogobu tatal angnai rok borok kamiyoni phataro mathangnai ang jisu norok motharokno amarokno sana bagui ani swarino rohorkha ang David bosongni ang aitorma kuchung amai kising aro sijak nulayo kising kaitoni o samungno motha kaham ke sina nango subrai samang tongo bohaino hai phaiphinai nei amabo baithang samani kebo poito khlainai okokno teiwi odrumodro angui manglak bo mul philjak thani khobjaknai rokno Israel sorokno tei boini bororokno o hawo boni bugraha snamna phaipru sokat ropainai khnawi tonjanai khapani kiching nang subrai Jesu Kristona poito khlaidi hakhe nang sokat mannai sokat simiya nang molbrum brum tongthokmung khaksangmung tei boni logyo nang matongnai Philippi bisap remthani tangchini smi tangchi breichara ho Paul tamo sakhnari ang naima wngkha abo Kristono saimanna bagise bo thangui bachamani a phanno saimanna bagise bobai baksa satokjakna bagise thaithanibo bobai baksa angna bagise ang sakbo mothangui tisajakna hwnui khatungui ang abo hai angna naio ang amono manbaikha eba ang soi ang sokha ang abo tui sayakho Kristo Jisu mungsani bagi ano boni borok khlaikha abono manina hwnui ang khasigui tongo ahaino phano takhurok ang abono kubuino mankha hnei khakaya tamokhe ang tamo khlai hanba ongklokno pogui bwskango sogwina bagui se ang kafrao price manna bagui ang khasikna nangma jora tui sogwina bagui khasigui tongo amo wngkha kaitoni aro tongna bagui Kristo Jisu tui ringhorma se amai ke chung aro swijak nolayo
khnawi tongdanai khapani giching theibai sujak poitto khlainai rok simise mothangnai buphangni bwthaino chaimannai tei kamiyung kwcharo tongwi manbainai kamiyung kathar kamiyung katalo tongwi manbainai nogo chung epis bisap remsani tangsni nismi tangsini jarao khnawi tongdanai khapani giching seirok katharya hunjago phia mathai simani kothoma kaham remchi bani tangnei ji sanismi tangnei ji char jarao buini bororok seirok hise hunjago Paul judai tongtharni bororoknobo haina sei hina hana Philippi bisap remthani tangni ochung akona seijak nolayo kiching bo aitorma kachung hunjago suba male subra Jisu Kristo tamni hinba munak chiri chiri jorao aichu gona o aitorma kachung nok jago pasao phia a aitorma nokjakhene chung saiman laibo tei srapsa tongkhene sal pabonai kha nei malaki bisap remrene tangneibo smai kasam sao kahamni sal pasabonai hamronai bokrango khlai hanai tamokhe bo sini thanio kachungma aitorma manago no bo pasabonai khnami tongnai khapani kiching subra Jisu Kristo se aitorma hojak oro phonokjak mani bwchap remnei chineini tangchi sini nismi tangchi chuku jaraw tama sijak tong chung khok tangai nalaikrasnai oro chung sijak no laibo phola bai hamjak katal phaidi hnei sao o ko khnanai rok jo tono phaidi hnei ma sanai o teikangnai borok phaidi o tei nangna musungnai borok mothangnai teino ahaino nang phaidi o bwchapni kok deri rokno khnanai rok jotono no ang juhon hainei hus khero khoroksa phano o kok rok bai tei kok thaisa suk phano thepakhe kaitor bono yagul sufru o bwchabo seijak tongmani birman rok nobu phanangnai phia khoroksa phano o bwchapni kok diarini thaisa suk kok phano sukma khe kaitor o bwchabo seijak tongmani mothangnai buphangni bwthaino bwaibai baksa bono charoklak phia o bwchabo seijak tongmani kamiyungobo bwai baksa bono habrklak amhai ke chung oro seijak noglayo khnawi tongdanai khapani kiching hamjuk katal angkha mothase oroni kobokmung dalnei tongo dalsakhe Kristo no dakti phaiside hnei kobokmung tei dalsakhe sumsok borok Kristo phirokna sakang boni thanio dakti phairuk baisidi homani khnawi tongdanai khapani kiching nang tini subra Jisu Kristo no yasak yakho hongkhe tabok no jora kaham bono yasak ruknani boni thani dakti phairuknani tamni hinba subra Jisu Kristo bofro boni kathar bwsarokno poito khlainarokno molphilna phainai kebo saimania a jora bofro phainai kebo saimania aboni bagui jora kaham tongsani Jisuna yasak rukdi bono poito khlairukdi kiching tini o hayungo phola kathar tongo motharok subra Jisu phaisidi hnei surilai thanio bobu daisibao suba hole phola kathar sumsok borokno bokha slairona samungo tini botongo boni samung ungkha kokthai ni bisingtui mothani bisingtui Jisuni kokthai no saklai nani motharok ringjago mothangnai tino ahaino nungphai baisidi nei tei nungphainani bagi kobokjago o kokno chung Isaiah bichap rembachi bani tangsabo bwchung noklayo subra Jisu bachai sabo teikangnai borokbo ani thani phaibi nungphaidi nei John simani kothoma kaham remsni tangtha chisni ochung okogno seijak nolayo o kobokmung ungkha tini ongkhori thangjak borokrokni bagise tini nungtui kangui matongno hangkhe kiching bonono boni thani phaidi nei ringhori tongo nang ahai no phaibi nungphaidi boni tei kathang riorjak tuino phonokjak mani bwchap rem nei chinai tangnei chinismi tangnei chi sajora ottoma seijak tongchung nahori nailaigrasioni kiching o kogrok
bebakno kubuise nei sanai bo hai nei sao kubuino ang daktino phainai amen subrai jisu nung phaidi subrai jisu bebakno khairak thang amai ke changro sijak no laibo khnawi tongjanai khabani kiching subrai jisu nung phaidi hanei jotto poito khlainai rokno san laibo suri laibo tini nung bo haina lajagei tongsidi jisu phainai kha bono lajagei tongsidi kathar khe kijing chung tini asakno khna laikra sinai buskani pando malai phisiana apra chung tei bo haina boni kok thairano tewi kaham kam salainai sranglainai te boni hamaria saklainai kaiton nungmai tongna sithung hambai Kapani kiching belai ke hambai o pandano nai tamani bagai te kaiton ni kok thairokno khna ragei srang ragei tamani bagai belai ke hambai jeng khna laikha tinini pandani bising tei sumsok khlaiwei Adam Ebi song kamajak laikha Eden thaiblong subrai jisuni bising tei poito khlainai rok Eden thaiblong kaham kuk mokol bai thang nogui man laiphinai arotai lumma rok tonglakha baimung rok tonglakha kaklaimung naislelaimung butharlaimung rok tai tonglakha mung sabo man thogya angkha hanai aro tai mahan glakha sumsok aro sungtai nogui man lai glakha poito khlainai rok aro subraino monlaimang tonglaibai sinai loplaimang tonglaibai sinai bono khulum laiwei rachap-laimang tonglaibai sinai hormonak hanmani te a Jerusalem katalo ha katalo tonglakha phai okok thaironi bagi chung tabo kaitono hambai rolainai tei suriwei pandano mathaklai suana surinai apa kaitor no belai ke hambai nini kok thaini bagi nini kok thai chungno haina hai muito khlai rofiukha chukno ha abo Jerusalem katal angsinai hakatal angsinai aro nini kathar bosarok tongbainai poito khlainai rok nini ganabo tongbainai te apakaitor aro jagao Eden thaiblongni langma rwnai buphang abono chung nugui phinai apakaitor o pananai tanai jotani ni bosarok no nang chubajadi nini a Jerusalem katal tei hakatal rokno mokol bai thang nugui mannani nang chubajadi apha surya apha kaitor pananai tanai nini bosarokni nok nukhungo kulum ksa jangjal hakbeng rok rekejak tongkha hingkhe nang tabukno nori rohorui nang borokno kaham kwrwng tongrajadi apha ninthani surio borok nungmai mang tongoi khakchangui ma tongnani chubadi surima jisuni bai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono o pandano naitomani bagui chung panda pairalaisnai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tonglasithung hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khna laigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha a nokthar khapangni kiching haidi tinini sungmario hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap brem noichi ni tangchi thamo sabosa angno alpha tei omega hanoi a lucifer b swari c kaitor d subrai jisu khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no chungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai angai manwana
जों sak no bai mangkhojak na musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Ya farino no anila mano nang liale mungshano bo nang tokeno anile be bato hana yang goseo nangani kha tuma nangani kha sama usubra Nangani alama ani mutanda osuga yang goseo osuga yang goseo osuga yang goseo
Saboni ng Agartala. Saboni ng Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na din na tong plaza. Hasteni thungkrung tongkhor. Tiaba rangmani sora o ruzak nai purong mo. Kok shanai halong sirok hok nai hasteni hapong khatan. Joy nai tong din norok chili khara. ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেন নাংকুক মানি চিনি মকল जों न जरानो tongthangna bagui chubaw haifano जों চিনি মকল no naikol na koroi thango
Muito naragdi. 90% vision loss ching jora jora o check up thaisang ma paino mathage man. Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrung no tong. Borok ni modern equipments ti skill shak hamnai nei rok jefruphano tongo norok ni bagi. Ashwini Netralaya ni baghakti oshamatay ni jotono no khaka hamya fer. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোলেটি চকোবিন স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning. Engineering the future with advanced technology and innovation. Shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure. Training compassionate healthcare professionals to make a difference. Building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, শিমলা, গোয়া ও জয়পুরের হানিমুন প্যাকেজ, মেগা ড্র থাইল্যান্ডের হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব
18 নভেম্বর থেকে 31 ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। ভারতের পোলিও যুদ্ধে জয়ের গল্প বড় বড় অক্ষরে লেখা হবে, তবে এই জয়কে বজায় রাখার জন্য আমাদের প্রচেষ্টা চালিয়ে যেতে হবে যতদিন না পোলিও বিশ্ব থেকে সম্পূর্ণভাবে নির্মূল হয়ে যায়। বিপদ এখনো রয়েছে জারি, সেই জন্য পোলিও ডোজ খাওয়া জরুরি প্রতিবার, 2টি ফোঁটা প্রতিবার। পোলিওকে হারাবো বারংবার। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম।